Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Белэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Щӏыдодзэр ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэр. Гуапэ зэрыхъущи, ди хэкуэгъу щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэ Хьэкъун Барэсбий теухуа нэтын зыбжанэ ягъэхьэзыращ Къэбэрдей радиом и лэжьакӏуэхэм икӏи ахэр къытӏэрагъэхьэжащи, фи пащхьэ идолъхьэ. Цӏыху дэтхэнэри къалэн гуэр пэрытщ. Дэтхэнэми и къэухь, и къару къихь елъытауэ и гъащӏэ гъуэгуанэр ирехьэкӏ. Псом я щхьэу къалъытэр и лъэпкъым и фӏыр и хэлъхьэныгъэфӏхэмкӏэ игъэбагъуэу ипэкӏэ кӏуатэрщ. Апхуэдэ зы цӏыху телъыджэу дунейм тетащ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм хиубыдэ Хьэбэз къуажэм 1171 гъэм июлым и бгъум дунейм къытехьа еджагъэшхуэ хъуа Хьэкъун Барэсбий Исуф и къуэр. Исуфрэ и щхьэгъусэ Бусинэтрэ унагъуэ дахэ яухуащ. А тӏур езыхэр щызэхуэзам Исуф педучилищэм, Бусинэт медучилищэм щеджэхэрт. Фӏыуэ зэрылъэгъуа ныбжьыщӏитӏым зы защӏа нэужь нысащӏэм еджэныр щигъэтащ, щауэм еджэныгъэмкӏэ бжьыпэр къыхуигъанэри. Адыгэ унагъуэ зыухуаитӏыр тыншу зэгурыӏуащ. Лъэпкъ хабзэм тету цӏыхухъум цӏыхубзыр и щӏэгъэкъуэну зэрыщытыр къагурыӏуэрти, Бусинэт бын гъэсэныр и пщэ дилъхьэжащ. Щыуакъым. А тӏум бынибл зэдагъуэтати, блыми къахэкӏакъым адэ-анэр зыгъэукӏыта, ар щыгъэтауэ блыри ущӏэгушхуэну къыхэщыпыкӏа защӏэщ. Барэсбийщ нэхъыжь дыдэри мэкъумэш щӏэныгъэхэмкӏэ кандидат хъуащ. Нэхъ иужьыӏуэкӏэ доктор диссертацэри игъэхьэзыращ, ауэ пхигъэкӏыну елӏэлӏэжакъым. И ныбжьыр илъэс 303 ирикъуну зы мазэ нэхъ имыӏэжу дунейм ехыжащ. Барэсбий и шынэхъыщӏэ Мухьэмэд Адыгейм щыӏэ къэрал пединститутыр химиемрэ биологиемрэкӏэ егъэджакӏуэу къиухащ, илъэс зыбжанэкӏи ирилэжьащ. Иужьым, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм хиубыдэ Хьэбэз районым щыӏэ райкомым ирагъэблагъэри, къулыкъу зэхуэмыдэхэри щрихьэкӏащ. Жылагъуэ-политикэ ӏуэхухэм жыджэру хэтащ. Иджы пенсэ щысщ. Ещанэр Фатӏимэщ. Ставрополь крайм и сымаджэщ нэхъыщхьэм и медсестра нэхъыжьу лэжьащ. Абы къыкӏэлъыкӏуэ Владимир Астрахань къалэм щыӏэ мединститутым хирург ӏэщӏагъэм щыхуеджащ. Хьэбэз район сымаджэщым и хирург отделением и тхьэмадэу илъэс мащӏи къызэринэкӏакъым. А район сымаджэщ дыдэм терапевт отделением и унафэщӏу куэдрэ лэжьащ Риммэ. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и щӏыхь зиӏэ дохутыр цӏэ лъапӏэри къыхуагъэфэщащ. Къыхэгъэщыпхъэщ Риммэ дохутыр къудейуэ къэмынэу усэ тхылъи къызэрыдигъэкӏар. Абы и къалэмыпэ къыщӏэкӏащ «Севмыгъафэ Лабэпс» уэрэд хъуар. Макъамэ щӏилъхьащ къэбэрдей щӏалэ Жылау Арсен. Уэрэдым иджыпсту фезгъэдэӏуэнщ. Ар жаӏэ Бахъсэн къалэм щыӏэ Кавказ ансамблым и уэрэджыӏакӏуэ гупым. Къыхэзыдзэр Батӏитӏэ Мухьэмэдщ. Гъэр ищӏащ Кавказ зауэм акъылыр. Хэкӏуэдам сращхьэкӏуэу къысщохъу. Сызэрыхъурэ балигъ согупсысыр. Псэкӏэ хейм ишэчар схуэмыгъэгъу. Севмыгъафэ Лабэпс, севмыгъафэ! Сабий хьэдэхэм ар ягъэпскӏэпщ. Хы Фӏыцӏэжь и бдзэжьейкӏ. Сӏуумыгъахуэ. Лъэпкъым и пкъыр хуащӏат абы ӏус. Яукӏар ягъэӏуащ лъэпкъ щхьэфӏэбзу, зэрапхъуэжри хъунщӏакӏуэ фӏащащ. Хужаӏащ имыӏауэ щэнхабзэ, хьэкӏэкхъуэкӏэу ар тхыдэм хатхащ. Севмыгъафэ лабэпс, севмыгъафэ, сабий хьэдэхэм ар ягъэпскӏэпс. Хы Фӏыцӏэжь си бдзэжьей сӏумыгъахуэ, лъэпкъым и пкъыр хуащӏат абы ӏус. Адыгэ тхыдэм фӏыуэ щыгъуазэ, зи лъэпкъкӏэ зигу уз цӏыхущ апхуэдэ уэрэд зытхыфынур. Хьэкъун Риммэ шэч хэмылъу гукӏи псэкӏи дохутырщ, напэм япэ псэр ихуэ жызыӏэф лъэпкъым къыхэкӏа адыгэ бзылъхугъэ нэсщ, лъэпкъ уардэу щытам зэрищӏэблэр игъэгъуэщакъым. Риммэ къыкӏэлъыкӏуэ хъыджэбзитӏыр Мирэрэ Сэтэнейрэщи, тӏури Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым щеджащ. Мирэ медицинэ факультетыр фӏы дыдэу къиухащ, и ӏэщӏагъэкӏэ психотерапевтщ. Сэтэнеи фӏы дыдэу къиухащ, урысыбзэмрэ литературэмкӏэ егъэджакӏуэщ. Псыпэр зэрыжэм псыкӏэр ирожэ, жи псалъэжьым. Гъуэгу дахэ я бынхэр зэрытрагъэувэнымкӏэ зи гупсысэ зэтехуа Исуфрэ Бусинэтрэ я щӏалэ пажэ Барэсбий хиша гъуэгур дахэу, угъурлыуэ къахущӏэкӏащ. Адыгэ хабзэм тету ахэр зэрапӏам къиша насыпщ а псор. Хьэкъунхэр къэбэрдей адыгэхэм ящыщщ. Я лъэпкъым и тхыдэмкӏэ, езы Барэсбий и гъащӏэмкӏэ джэлэс тхуэхъур и къуэш нэхъыщӏэ Мухьэмэдщ. Девгъэдаӏуэт. Хьэкъунхэ къапщтэмэ, къыздикӏар Къэбэрдейращ. Къэбэрдейр Кавказ зауэжь нэужьым дэкъуза щыхъуам, я щӏыгухэр трахыу хуитыныгъэр щыӏэщӏахам, къуажэгъуэ куэд Беслъэней щӏыгухэмкӏэ, Лабэ лъэныкъуэмкӏэ ӏэпхъуэжауэ. Хьэкъунхэ Инжыдж псыхъуэ лъэныкъуэм къыщыӏэпхъуэжар Урысейм щхьэщэхужыр къежьа иужькӏэщ. Архивым къызэрыхэщымкӏэ, ди адэшхуэм и адэм и адэж Хьэкъун Мэстафэ япэ и къуэшитӏыр къиутӏыпщри, ущыпсэу хъунущ щыжаӏэм, къыхуэнауэ щыта лӏыщӏэ унагъуэр хуит ищӏыжри, езыри къэӏэпхъуэжауэ щытащ. Зэкъуэшиплӏ хъути, щыр Инжыдж Беслъэнеикъуэм и къуажэм къыщыувыӏащ, еплӏанэр Лабэ ӏэпхъуэри, нобэ Лэшэпсынэ жыхуаӏэ къуажэм дэс Хьэкъунхэр абы къытекӏауэращ зэрыжаӏэр. Къэрэшей-Шэрджэсым Хьэкъун унагъуэу щэрэ тӏощӏрэ хуэдиз исщ. Хьэкъун Исуф и къуэ нэхъыжь дыдэ Барэсбий ди радиом едаӏуэхэм яцӏыху. Зэкъым-тӏэукъым абы и къалэмыпэ къыщӏэкӏахэм щыгъуазэ фызэрытщӏар. Ар еджагъэшхуэщ жыпӏэным къиубыдыр мащӏэу къысщохъу, сыту жыпӏэмэ, адыгэ лъэпкъым абы хуиӏа лъагъуныгъэр кууэ къэзыгъэлъагъуэ лэжьыгъэшхуэ къиӏэтащ. Нобэ урихьэлӏэнущ щӏэныгъэхэмкӏэ кандидаткъыми, доктор хъуауэ куэд. Къагъэпкӏ щымыӏэу, мыхьэнэшхуи имыӏэу, ауэ сыткӏэ мы доктор лэжьыгъэ жаӏэу къодэуэфыну. Хьэкъуным и лэжьыгъэр уасэ гуэркӏэ къыпхуэмылъытэну инщ. Абы и гъащӏэ псор щхьэузыхь хуищӏащ адыгэ лъэпкъ уардэм. Адыгэбзэ дахэмкӏэ гъэпсауэ щыӏа къэкӏыгъэцӏэ яфӏэкӏуэдыжахэри къиулъэпхъэщыжурэ джыдэкӏэ къыздыпхуимыудыжын тхылъхэм иригъэхуащ. А къалэным нэхъ лъапӏэ зэрыщымыӏэр хьэкъыу зыхищӏауэ, и гъащӏэ псор а ӏуэхум иритащ. Барэсбий къилъыхъуакъым зыгуэрым и фӏыщӏэ, лъыхъуакъым зызэригъэщӏэгъуэн, зызэригъэпӏиин. Зылъыхъуар лъэпкъ бзэ къулейм къылъыкъуэкӏа тхьэмыщкӏагъэр зэтегъэувэжа зэрыхъунырщ. Гу къабзэкӏэ къызыхэкӏа адыгэм зэрыхуэлажьэр и къалэмыпэ къыщӏэкӏахэм къагъэлъэгъуащ гъуджэм къищ пщащэ дахэу. Апхуэдэ цӏыху телъыджэ къызыхэкӏа лъэпкъыр, шэч хэмылъу, лъэпкъ ехьэжьащ, лъэпкъ уардэщ, узыншэщ. Абы нэгъуэщӏ хужыпӏэфынукъым, уи къэухьыр тэмэмрэ зэхэщӏыкӏ гуэр уиӏэххэмэ. Апхуэдизу укъызыхэкӏа лъэпкъыр еӏэт Хьэкъун Барэсбий. Езым и къэралыгъуэ нэс зимыӏэжым зыхэхуа лъэпкъым и хьэлэбэлыкъхэр димыгъэву хъуркъым. Зи гъащӏэр бэлыхь хэмыкӏыу зыхь Арысейм и цӏыхухэм кърахьэжьа революцэри зэрыгугъауэ къахущӏэкӏакъым. Пащтыхь традзам и пӏэкӏэ къэрал ӏумпӏэр зыубыдахэм ирагъэкӏуэкӏа политикэр бэр къызэрагъэуа гуэри ягъэзэщӏакъым, нэхъ ткӏиижу къахущӏэкӏа мыхъумэ. Лажьэ зимыӏэ лъэпкъыр дызытезыкъута Арысей пащтыхьым нэхърэ нэхъ гуащӏэжт революцэм утыку къришахэр. Абыхэм зэхэгъэж лъэпкъ ямыӏэу псори зэрагъэхьащ. Я мурада дыдэр къулей щымыгъэӏэнырти, псэукӏэ зыщӏэхэри ӏуэху ящӏащ. А лъэхъэнэр Хьэкъунхи яхэӏэбащ. Ар къытхуеӏуэтэж Мухьэмэд. Ди адэшхуэр Хьэкъун Хьисэ колхозым мэл пщыӏэу щы хэплъыхьауэ, адыгэшхыу, шы тхущӏ, жэм яшу тӏощӏитӏым щӏигъу яритауэ щытащ. Бжьэматэ миным щӏигъур къемыупщӏу ди адэшхуэм и къуэшым трахыгъауэ щытащ. Я унэшхуэр колхоз, конторэ, сабий сад, изба-читальня жыхуаӏэхэр щӏагъэтӏысхьауэ щытащ. А псом я щхьэжу лӏыщӏэ фиӏащ, жаӏэри лӏыхэр хьэпсэ ящӏат, бзылъхугъэхэр я бынхэр я гъусэу къуажэм къыдахуауэ щытащ. А псор ди адэм илъэгъуат, ицӏыхужт. Абы ипэкӏэ къэбэрдей хьэкъунхэмрэ Инжыджымкӏэ щыӏэ хьэкъунхэмрэ къэкӏуэжахэращ жыхуэсӏэр зэкӏэлъыкӏуэу зэрылъагъуу щытахэщ, щызэхэкӏым я лэгъуп зэхахат, къуажэкӏэ Къуажэкъуей жыхуаӏэрат къызыдэкӏар. Къэрэхьэлъкъыр ауэрэ щыпсалъэкӏэ куэдрэ зыхагъэх, а еджэнур еджауэ къалъху жаӏэу. Абы пэж гуэр хэлъщ. Сыту жыпӏэмэ, баш текъузэкӏэ ирагъаджэмрэ еджэныгъэм ерыщу щӏэбэнымрэ зэхуэдэкъым. Хьэкъунхэ Барэсбий я ади, я адэшхуи фӏыуэ къагурыӏуащ щӏэныгъэ гъуэгур нэхугъэм и гъуэгуу зэрыщытыр. Ар я лъым зэрыхэлъыр хьэкъ пщохъу Мухьэмэд жиӏэхэм уедаӏуэ нэужьым. Хьэкъун Барэсбий сэ си шынэхъыжьщ. Ди унагъуэм сабиибл дыхъути, Барэсбий ди нэхъыжьт. Барэсбий къыщыхъуар 1731 гъэращ, июль мазэм и бгъуращ. Къуажэкӏэ дэ дыкъыщыхъуар Къэрэшей-Шэрджэсым Хьэбэзкӏэ зэджэ къуажэращ, пасэм абы зэреджэу щытар Къэсейхьэблэщ. Ар адыгэ районым, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым адыгэ районым щыӏэм куэд щӏауэ и къуажащхьэщ. Унагъуэкӏэ Барэсбий къызэрыхъухьар Хьэкъун Исуф и унагъуэращ. Ди адэр илъэс тӏощӏищым щӏигъукӏэ егъэджакӏуэу адыгэбзэкӏэ иригъаджэу щытащ, тхакӏуэ, усакӏуэт, Совет Союзым Тхакӏуэхэм я Союзым хэтащ, езым ейуэ тхылъибгъу къыдигъэкӏауэ и тхыгъэхэр еджапӏэхэм сабийхэр зэрагъаджэ анэдэлъхубзэ тхылъхэм ноби итщ, и усэхэмкӏэ ди композитор цӏэрыӏуэ Даур Аслъэн зэхилъхьа уэрэдхэр Союзпсо радиом и сабий уэрэджыӏэ гупышхуэм игъэзащӏэу куэдрэ къату щытащ. Ди адэм иужьым итха тхылъищым Бзылъхугъэ шу щэху жыхуиӏэм Кӏыщокъуэ Алим пщӏэшхуэ къыхуищӏащ икӏи кӏэщӏу Тхакӏуэхэм я союзым хэтын хуейуэ игъэуващ. Ди адэм и тхыгъэхэм теухуауэ мызэ-мытӏэу Ержыб Аслъэн, педагогикэ щӏэныгъэхэм я кандидат, тхыгъэ гъэщӏэгъуэнхэр Адыгэ псалъэ газетым къытригъэдзащ. Ди адэм сыт щыгъуи еджэныр фӏыуэ илъагъуу щытащ, и ныбжьыр щынэсым и адэшхуэ Хьэкъун Пӏатӏ езым я къуажэм еджапӏэ дэттэкъыми,. Гъунэгъу урыс станицэм ишэри и урыс благъэм я деж щыӏэурэ еджэн щӏригъэдзауэ щытащ. Ауэрэ зы илъэсыр имыухауэ къуажэм деж илъэсиплӏ еджапӏэр къыщызэӏуахым, абы и адэшхуэм къишэжри и еджэныр пригъэдзэжауэ. Совет лъэхъэнэр куэду зэхэкӏутауэ щытащ. Зы лъэныкъуэкӏэ щӏэныгъэншагъэр гъэкӏуэдыным ткӏийуэ пэщӏэуващ, ауэ ари щӏыпӏэ властхэм щхьэж зэрыхуейт къазэрыгурыӏуэр. А ӏуэхур зи пщэ дэлъа унафэщӏ языныкъуэхэм щӏэныгъэм хашэну зыхуейр къэрэхьэлъкъ лэжьакӏуэжь закъуэрт. Игъащӏэми щыӏащ пыӏэр къэхь жаӏамэ, щхьэр зыхь гуэрхэри. Апхуэдэ зы щапхъэщ Барэсбий сымэ я адэ Исуф зыӏууауэ щыта бэлыхьыр. Мухьэмэд жеӏэж. 1123 гъэм еджапӏэр тху защӏэкӏэ къиуха къудейуэ Хьэкъунхэ зэхэзехуэн ящӏащ, кулакщ жаӏэри, мылъкуу яӏэр трахащ, лӏыхэр хьэпсэ ящӏри, ди адэм и анэр Хьэбэз Кӏэмрыгухэ ящыщти, къуажэм къыщыдахум сабиищыр и гъусэу и дыщым къэкӏуэжауэ щытащ. Еджэгъуэ илъэсыр щыщӏидзэм ди адэр етхуанэ классым Хьэбэз деж щӏыхьащ, ауэ мазэ нэхъ емыджэу кулак бынщ жаӏэри къыщӏахужауэ. Махуищкӏэ ӏутащ ди адэр комсомол бжэӏупэм, щӏыхьэн шынэу, еджапӏэм щӏагъэхьэжыну лъэӏуэну хуейти. Апхуэдэу пщэдджыжь гуэрым комсомолым лажьэ щӏалэ гуэрым гу къылъитауэ къыщӏэкӏынти, къеупщӏащ. Уэ щӏалэ цӏыкӏур заул хъуауэ пщэдджыжь къэс мыбы укъокӏуэр, гукъеуэ гуэрэ уиӏэ, жиӏэри. Сэ седжэну сыхуейщ, кулак бынщ, жаӏэри сыкъыщӏахуащ. Еджапӏэм сыкӏуэну сыхуейт, ауэ сызэупщӏынури сызэлъэӏунури сщӏэкъым, жиӏащ ди адэм. Утхэфрэ къеупщӏащ щӏалэр. Сотхэф. Атӏэ мы къызжепӏар тхыи, мы уэстымкӏэ егъэхь, ауэ зыгуэр хъумэ, сыкъыхомыгъэщ, къыжриӏащ щӏалэм. Зэрыжиӏам хуэдэу ди адэм итхащ, ар обкомрат. Тхьэмахуэ нэхъ темыкӏауэ еджапӏэм ирагъэшащ. Классым щӏашэри лӏышхуэ гуэр директорым и гъусэу щӏэтти, къеупщӏащ, Уэра Хьэкъун Исуфыр? жиӏэри. Сэращ. Уеджэну ухуейщ ара? Аращ. Итӏанэ директорым дежкӏэ зигъазэри псоми зэхахыу Сталин мыращ жиӏар, Къуэм адэм и хьэкъыр техуэкъым. Исуф еджэнкӏэ хуитщ, жиӏэри. Ди адэм къуажэм дэт илъэсибл еджапӏэр фӏы дыдэу къыщиухым Черкесск дэт егъэджакӏуэ илъэс институтым ягъэкӏуащ. Абы щыгъуэм егъэджакӏуэхэр мащӏэт, яхурикъутэкъым. Ари къиухри Хьэбэз къуажэм егъэджакӏуэу къагъэкӏуэжащ. Илъэситӏ хуэдизкӏэ лэжьа иужь педучилищэм щӏыхьащ, абы щыгъуэм ди анэри медучилищэм щеджэт. Ди адэм ари къиухащ, иужькӏэ лажьэурэ Пятигорск пединститутри къиухыжащ, адэкӏэ адыгэбзэкӏэ ебгъэджэн ухуиту тхылъ уиӏэн хуейщ, щыжаӏэм, адыгэбзэмкӏэ Налшык университетми щеджэжащ. А гууз-лыуз зиӏэ лӏы мыцӏыхуитӏым я фӏыгъэщ Исуф щӏэныгъэр ӏэпэгъу зэрыхуэхъужар. Армырамэ, лъэпкъыр хэкӏыжат, егъэджакӏуэ щыпкъэ, тхакӏуэ хъарзынэ. А псом я щхьэжырщи, бынибли япӏащ дэтхэнэри щӏэныгъэрылажьэу. Плӏыр дохутырщ, тӏур егъэджакӏуэщ, нэхъыжь дыдэр еджагъэшхуэщ. Псори зы унагъуэщ къыздикӏар. Уегупсысмэ, мардэ гуэрым тету дунеишхуэр мэкӏэрахъуэ. Абы къыщытригъазэу къыщӏэкӏынущ фӏым пэщӏэуэну ӏейми. Советым и лъэхъэнэм къыхиха гъуэгур зытеува лъагъуэм цӏыхубэр есэжауэ здрагъэкӏу пэтми, щыӏэт лъэпощхьэпохэр къэзыгъэхъу. Мащӏэтэкъым лъакъуэпэщӏэдзкӏэ ӏэзэхэри, ахэр нэхъ щэхуу лажьэу арт, армыхъумэ гъащӏэм хэкӏуэдыкӏыжатэкъым. Апхуэдэхэм гупсысэшхуи яӏэкъым, ауэ фӏыщӏэ лъыхъуэщ. Ди Барэсбий и ныбжьыщӏэ гъащӏэм щыгъуазэ дищӏкӏэрэ зыӏууахэмрэ иӏа ехъулӏэныгъэхэмрэ Мухьэмэд дахэу къытхуеӏуэтэж. Адыгэ усакӏуэ Бемырзэ Мухьэдин уадыгэныр гугъущ, жиӏащ. Ар пэжщ. Ауэ Барэсбий адыгэныр и псэт, и дунейт, и дамэт, зыкӏи къегугъуэкӏтэкъым. Дэнэ къриха ар си шынэхъыжьым? Сэ сызэрегупсысымкӏэ, ар ди адэм и гъэсэныгъэщ, ди анэм и ущиещ. Атӏэ, дыщыцӏыкӏум дыщӏалэжь цӏыкӏути, зэзэмызи дызэрант. Апхуэдэхэм деж ди анэм куэд къыджиӏэтэкъым, фи адэм зэхихмэ и жагъуэ хъунщ, жиӏэт. Ар тхурикъут. Сощӏэж дыцӏыкӏу дыдэу Барэсбий илъэсиплӏ-тху нэхъ мыхъуу, сэ илъэситӏкӏэ яужь ситт. Март гъатхэпэ мазэм и 91 жэщым ди адэм къыджиӏауэ щытащ. Пщэдей адыгэм ди илъэсыщӏэр къохьэри, пщэдджыжь жьы дыдэу дыгъэр псым хэмыпсэ щӏыкӏэ псыхъуэм фыдэлъадэу псом япэ псым зыхэвдзэн хуейщ. Армырамэ фи насыпыр фи япэ зыхэзыдзэм ихьынкӏи мэхъу е псым ирихьэхыжынкӏи мэхъу, жиӏэри. Барэсбийрэ сэрэ жэщым дыжеякъым жыпӏэ хъуну къыщӏэкӏынщ. Жьыуэ дыгъэр къыкъуэмыкӏ щӏыкӏэ бжьэпэм дытести, псыхъуэм дыдэлъадэри псым зыхэддзауэ щытащ. Зы щӏыпӏэм къыщымынауэ ди гуфӏэгъуэт, псом япэ дищат. Абы щыгъуэм иджыри куэдым а пщэдджыжьым псым зыхадзэт, а хабзэр иджыри кӏуэдатэкъым. Иужькӏэ сэ сщыгъупщэми, ар Барэсбий зэи щыгъупщэтэкъым. Мухьэмэд, пщэдджыжь ди насыпыр зыӏэщӏэдгъэкӏ хъунукъым, адыгэ илъэсыщӏэщ, жиӏэт. Дыкъыдэкӏуэтей пэтми тхузэфӏэкӏ тщӏэт, ди адэм сыт щыгъуи къыдиӏуэкӏт, фи анэм жиӏэр фщӏэ, зыщӏэвгъакъуэ, дытхьэусыхэныр идэххэтэкъым. Фыадыгэлӏкъэ, жиӏэт. Адыгэлӏ гужьей и хабзэкъым, къыджиӏэт. Ауэрэ пхъэхь зэщӏэуакӏэ псы къэтхьын щӏэддзащ, гъэмахуэкӏэ гъэсыныр мащӏэти, сэхуран жэпкъхэр пхыру губгъуэм дыкӏуэурэ къэтхьт. Ди адэр вамдзэкӏэ ӏуэм деж тезэч щыпиупщӏкӏэ Барэсбийрэ сэрэ ахэр дгъэгъун щхьэкӏэ къитхыурэ зэхэдгъэувэт. Сыт хуэдэ ӏуэхуми Барэсбий нэхъыжьти, си щапхъэт, зыкъыкӏэрызмыгъэхуну сыпылът. Хуэмурэ мэзым дыкӏуэ хъуащ, пхъэ гъурыр дамэкӏэ къэтхьт, абы щхьэкӏэ джыдэ цӏыкӏухэр, кӏапсэхэр зэдгъэпэщт. Пэжщ, мэзхъумэхэм дыкърахуэкӏт, дыкъаубыдмэ, ди джыдэхэри, ди кӏапсэхэри дытрахт, ауэ абыи ӏэмал къыхуэдгъуэтт. Зэман гуэрэ текӏри ӏэгу цӏыкӏу зэдгъэпэщащ. Ари щӏыгъуафӏэтэкъым, гъущӏ шэрхэр къэбгъуэтын хуейт, гулъэмыжри гъущӏти, ари гъуэтыгъуафӏэтэкъым. Дауэ хъуми, ахэр Барэсбий зэригъэпэщри, гу цӏыкӏури езым и ӏэкӏэ ищӏыжауэ щытащ. Ди ныбжь къуажэ щӏалэхэм дакъыкӏэрыхутэкъым. Зэкъуэшитӏыр мэз дыщыкӏуэкӏи дызэгъусэти, къыдэхъуапсэхэт. Щӏымахуэм тхурикъуну пхъэ гъэсыныр зэдгъэпэщыфт, абы щыгъуэм фӏамыщӏи иджырей гъуэзри щыӏэтэкъым. Хуэмурэ Барэсбий гу цӏыкӏу ищӏауэ щытащ, танэхъу диӏэти, ари щӏэпщӏэ хъууэ игъэсащ. Мэз танэгукӏэ дыкӏуэ дыхъуащ. Дыздэкӏуэ мэзхэр гъунэгъутэкъым, дыгъапӏэ мэзт. Пхъэ къатшэхэр жыгейт, жыгеипхъэм нэхъ къару иӏэщ, жаӏэти, и мафӏэр нэхъ гуащӏэ, жаӏэти, жыгейм нэхъ дегугъут. Ауэ гъэщӏэгъуэнкъэ, мэз дыщыкӏуэкӏэ, е мей, мэз кхъужьей, зей хуэдэхэр къытпэщӏэхуэмэ, Барэсбий кӏэрыувэти иухъуэнщӏт. Сэ зэи тӏэуи сымыарэзыуэ зыгуэр щыжесӏэм мыпхуэдэу пхъэщхьэмыщхьэ къызыпыкӏэ жыг ухуэзэмэ, яухъуэнщӏу адыгэхэм я хабзэщ. Итӏанэ ахэр пхъэгъэсыну паупщӏкъым къызжиӏэгъащ. Мэз кӏуэн щыщӏэддзам абыкӏэ ди адэм сиущияуэ щытащ, жиӏащ Барэсбий. Барэсбий сыт щыгъуи набдзэгубдзаплъэт, нэхъыжьхэм жаӏэр зыхиубыдэт, ар къызэригъэсэбэпынум сыт щыгъуи пылът. Си къуэшыр ӏэпщӏэлъапщӏэт. Атӏэ танэ щӏэтщӏэну гур щищӏам, абы зы бжьы дахэ танэм дежкӏэ тыншу ищӏати. Ди ныбжьэгъу щӏалэхэр чэзуурэ къыхуэкӏуэт бжьы ирагъэщӏыну. Барэсбий бжьыр нэуфӏыцӏщхьэрыуэу ищӏтэкъым, япэ танэ щӏащӏэнум еплът, бжьыпхъэр нэхъ пхъэтэрэзу къыхихт икӏи бжьыр ӏэ еӏэбауэ умыцӏыху жыхуаӏэм хуэдэу яхуищӏт. Мэкъуэуэн щыщӏэддзам шэмэджыр зы щӏыпӏэм къыщымынауэ ӏэрыхуэу зэфӏилъхьэт, щызэфӏилъхьэкӏэ нэхъыщӏитӏым зэрытэрэзыр дигъэлъагъурэ къыджиӏэурэ зэфӏилъхьэт, шэмэдж уӏунри дигъэлъагъуурэ дригъэсауэ щытащ. Зэкъуэшищми джабэм аргъынэхэр дызэдэхъуу къыщетхьэхкӏэ губгъуэм ит мэкъуауэхэр къыдэхъуапсэт, зи насып, жаӏэт, зэкъуэшищри зэгъусэу йоуэ. Барэсбий дэнэ щымыӏами мэкъуауэгъуэм къэкӏуэжт, мэкъу дыщеуэкӏэ зэрыхабзэу ди шынэхъыщӏэ Тӏатӏу япэ иригъэувэт, сэ сыетӏуанэт, езыр иужь къиувэжти, жьыр къытщӏихуу аргъынэхэр едгъэтӏылъэкӏт. ӏэнэ щтэгъуэми ди япэ итт, ӏэтэр дахэу зэтрилъхьэт, ӏуэнтӏари быдэу хыдигъэлъхьэжт. Нобэр къыздэсым си нэгу щӏэтщ Барэсбий чий дахэу зэрихуу щытар. Чыхэр зэдэкӏуэу мэз дей цӏыкӏухэм къадэжахэр къыдигъашэт, бжэгъухэр нэхъ захуэу къыхихт, чийр уи нэр теплъызыкӏыу мыр цӏыху ищӏа жыуигъэӏэну ихут. Барэсбий ӏуэху щӏэныр зы щӏыпӏэм къыщымынауэ фӏы дыдэу илъагъут, Тхьэшхуэм къыхилъхьауэ сыт хуемыжьами уехъуапсэу ищӏэт икӏи псори къехъулӏэт. Гугъуехьым зыпэӏуидзакъым. Барэсбий курыт еджапӏэм щеджэм зэгуэрым щы щызыгъуэтри плӏы къихьакъым. Япэрей классым щегъэжьауэ къиухыхункӏэ тху фӏэкӏа къихьакъым, еджапӏэри фӏы дыдэу медалкӏэ къиухауэ щытащ. Аттестатыр къызэрыӏэщӏыхьэу ди анэм щэхуу ахъшэ тӏэкӏу къыӏрихри, сыщӏыхьэну сокӏуэ жиӏэри дэкӏащ мыхъумэ, здэкӏуари жиӏауэ щытакъым, апхуэдэу щӏищӏам щхьэусыгъуэ иӏэт, къулыкъум дашын хуейуэ жаӏэу военкоматым къагъэгузавэти, щӏыхьауэ тхылъ иӏэмэ, къагъэнэнут. Зэман димыгъэхуу еджэну хуейт. Налшык накӏуэри итынухэр щӏыхьэн щхьэкӏэ фӏы дыдэу итащ икӏи сыщӏыхьащ жиӏэу къэкӏуэжащ. Арщхьэкӏэ зэрыщӏыхьамкӏэ тхылъыр военкоматым йумытмэ, къулыкъум удашынкӏэ хъунути, повесткэр къэзыхь адыгэлӏри ерыщт, тхылъыр къэсыхукӏэ ежьэныр идэтэкъым. Апхуэдэхэри къытхэту щыта, сыт щыгъуи щыӏэу щытауэ къыщӏэкӏынщ, атӏэ а тхылъыр къытӏэщӏыхьэхункӏэ Барэсбий тхьэмыщкӏэм зигъэпщкӏун къыхудэхуащ. Ӏэдииху лъабжьэ Инджыдж узэпрыкӏмэ, мэзым пщыӏэ хищӏыхьри, тхьэмахуэм щӏигъукӏэ хэсащ. Сэ гъуэмылэ щэхуу хуэст. Повесткэр къезыхьэкӏри махуэ къэс къакӏуэт, ауэ Барэсбий здэщыӏэр тщӏэкъым жытӏэти, зытедгъэхьэтэкъым. Насып щӏэкъуныр арщ насыпыр, жиӏащ усакӏуэм. Хьэкъун Барэсбий зыщӏэкъу насыпыр лъэпкъ насыпти, абы гъуэгу игъуэтащ. Щэхуу щӏалэм къыкӏэщӏэтӏыхь гупсысэ лъэпкъ бгъэдэмылъу, фӏыщӏэ лъыхъуэ ӏуэхутхьэбзащӏэм и зэранкӏэ ар тхьэмахуэ енкӏэ жэщти махуэти жимыӏэу зи насып къэкӏуэгъуэр мэзым щӏэсащ. Фэ федэӏуащ ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэм.